Aslında bu kararın çok eski tarihleri uzanan bir geçmişi var. Ben asistan olduğum sıralarda yani 60'lı yıllarda benim arkadaşlarım, sevdiğim arkadaşlarım 2-3 tanesi dediler ki Bodrum gelecekte çok özel bir kent olacak. O zamanlar buraya geldiğimizde Bodrum öyle yani büyük bir çekiciliği yoktu. Sıradan Türkiye'deki birçok deniz kenarı kentleri gibi. Ama orada kendine özgü bir yaşam vardı. Burada bir Karaada'nın karşısında bir koy satın almak istiyorlar. Sen de katılır mısın dediler. Yani yol falan da yok. Tekneyle gittik, gördük. Peki dedik. Sonra kendi aramızda taksim ettik. 12 dönümlük bir yer. Bana düşen böyle önden arkaya doğru küçülen bir üçgendi. 40 metre denize sahili vardı hatırladığım kadarıyla. Orada bir ılgın ağacını hiç unutmuyorum. Yarısı denizde, yarısı karada portakal bahçesi. Yani ben orada kendi hocalık mesleğimin heyecanlarının ilk yıllarında peki dedik katılalım. Devlet sergilerinde 4 oyun üzerinde alan kişilerin resimlerini devlet alırdı. O zamanki o parayla oraya ortak olduk ve orasını aldık. Ama ben verem falan geçirdim. Aşk yüzünden. Verem oldum. Hastanelere düştüm. 8 ay, 10 ay hastanelerde yattım falan. Sıcağı burasının bana iyi gelmez diye düşünüyordum. Yani orada bir yer alalım dursun. İşte arkadaşlar ve ileride ne olur diye. Sonra orada yani hiçbir şey olmadı. Sadece ben işte böyle evlenip ayrılırken falan orasını sattım ve işte evin dekorasyonu, araba almak falan gibi İstanbul'da yaşamayı kolaylaştırıcı ya da yeni bir evliliğin gereği olan şeyler için o zaman işime yaradı ve sonra hep Bodrum aklımda kaldı. O merkezden çıkan bir yol, orada deri ayakkabı yapanlar falan hep Bodrum. O amforalar sonra. Hatta amfora aldım hemen. Ne oldu bilmiyorum sonra. Yani o Bodrum öyle kalıyordu. Daha sonra Bodrum çok gelişti ve burada sanatçılar gelip yaşamaya başladılar. Ben 70 yıl İstanbul'da kaldıktan sonra asistanlık, doçentlik, profesörlük falan. Ondan sonra emekli oldum. Tekrar dekanlık yaptım Doğuş Üniversitesi'nin. Sanat Tasarım Fakültesi kurucu dekanlığı. Yani o kadar yoruldum ki bir işi değil, birçok işi birden kaldırıyordum. Yani 2 kolun altında 2 karpuz değil 4 karpuz falan taşıyacak gibi. Bir yandan seramik yapıyorum, vitray yapıyorum, gravür basıyorum, serigrafiyle uğraşıyorum. Bir yandan akademide hocayım, müze müdürlüğü yapıyorum, gece derslerine gidiyorum. Yani böyle İstanbul'un o kaosu içinde kendi içimdeki kaosun, sorumlulukların bir yerde hepsinin toplamını yaşamak öylesine yordu ki beni. Ben yine dayanamadım. Hep bünyem herhalde zayıf. Pandemiden önce buraya geldim. Biraz kendimi dinleyeyim. Hem bir sahil kentinin güzelliklerini yaşayayım hem de burada o zaman artık bir sanat grupları olmaya başlamıştı. Ünlü ressamlar geliyor, ünsüz ressamlar geliyor, müzisyenler geliyor, edebiyatçılar burada. Hatta yani burada şeyler yaptım ben. Daha o zamanlar etkinlikler yaptım. Çırağan Sarayı'nda açtığım bir sergiden sonra oranın kuratörü, buradaki bir otelin de isim vermeyeceğim. Otelin de küratörüydü. Deniz kenarında görkemli bir otel. Orada bir sergi açtım ve sonra dedim ki benim bir hayalim var. Benim hocamın Bedri Rami'nin bir sözü hep kulaklarımda çınlar. O derdi ki sanat Beyoğlu'ndan Beyazıt'a gitmedikçe sanatın varlığından söz edilemez. Sadece seçkin insanların evinde tablo, bahçesinde heykel,
Yani bu sanat demek değildir. Yani bütün insanların bunu hissetmesi, koklaması, yaşaması ve hissetmesi gerekir. Çünkü sanat sadece bir süs değil, insan yaratılışının onun duygularına, sevgisine, insancıl olmasına yararlı olacak bir olgudur. Yani bu son kısımlar Bedrami'nin söylediği değil ama ben sanat hep öyle gördüm. Ve en ileri toplumlarla en geri toplumlar hepsi sanatla uğraşıyor. Hiç ayrılmaz bir şey. Bütün insanlık tarihinin ta Homo sapiens'den 300 bin yıl önceden bakın mutlaka bir yerde o eserlere rastlayacaksınız. Mesela insanoğlunun ya da kadının ilk yaptığı heykel 36 bin yıl önce sıfırdan bir Filantrop Venüsüdür. Avusturya'nın yakınlarındaki bir kasabada bulunmuştur. Şöyle 35-40 santim boyunda bir kadın heykeli, ana tanrıça. Koca memeli, koca kalçalı. Çünkü kadında bu özellikler, birisi kolay doğum yapsın, ikincisi onu beslesin diye ana tanrıçada hep böyle primitif insanın gözünde böyle yer alırdı. Heykeller, resimler, ben bu bütün dünyanın içindeyim ve burada da bir sanat oluşumu var. Resim yaparım, hem hayatıma daha farklı, renkli bir boyut getiririm diye. Mesela o otelde başarıyla okullarını bitiren sanatçıları aradık, bulamadık onları. Okullar böyle bir liste tutmuyor dediler. O okullarda asistanlık yapan, doçentlik yapan, yardım doçentlik vardı o zaman, yardım doçentler. Onların içinden seçtik. 16-17 kadar buraya Türkiye'nin her yerinden insanlar geldi. Onlarla ben bir 10 gün burada onlarla çalıştım. Onlara kendi görüşlerimi aktardım tecrübeli bir hoca olarak. Bundan sonra onların yapıtlarından bir sergi yaptık. Bodrum'un sanatçılarını da çağırdık oraya. Oradaki ünlü isimler işte İlhan Berk buradaydı, Turan Erol buradaydı ve benzeri birçok isim geldiler. Onların eserlerini aldık, sergiler yaptık. Yani benim Bodrum'la bağlantılarım böyle hemen buraya emekli olup gelip de burada işte resim yapan bir insan gibi değil. Çok daha eskilere giden. Siz bugünden geriye gidelim derken ben galiba eskiden başlayıp bugüne geldim. Ama bu bir akıştı. Hayatımın akışıydı. Burada benim gelmemin de Bodrum'a katkıları olacağını biliyordum. Burasını her nasılsa Bodrum'a yerleşme projem içerisinde burasını aldım. Ve burada doğanın içinde, yeşilliklerin içinde kahvaltı edip yeni bir heyecanla büyüne başlamanın tadını çıkarıyorum. Yani bu bir sanatçının yaşamını çok etkileyen bir olgu. Ondan sonra burada bir sanat kenti haline getirelim diye düşündük. Bunu buranın belediyenin dergilerinde yayınladık, insanlara anlattık. Burada ticaret odasının açılışında sergiler açtım, konuşmalar yaptım. Artık her yerde bir Bodrum sevgisiyle Anadolu'da bir sanatın ayaklanması ve bu kentte yaşayan insanların çoğunun yani sanatla ilgili olması, aydın kişiler olması burada yaşayanların sanatın tadını çıkaracak kültür düzeyinde olmaları beni daha da heyecanlandırdı. Çünkü Leonardo'nun bir sözü var, bilmeden sevemezsiniz diyor. Onun için insanlar yani bazı şeyleri bilecekler ki sanat nedir, hangisi iyidir, hangisi kötüdür, hangi ilkelere dayanır, insanda ne fark ettirir, renklerin hiç farkına varmadan hepimiz o renklerin etkisinde kalıyoruz. Yaşamımızda onların son derece önemi var. Sanat buradan nasıl yardımcı olur insanlara? Yani benim hayallerim geniş. Mesela isterim ki burada bir güzel sanatlar ilkokulu açayım. Çocuklar gelsin oraya. Onlara sadece resim yaptırmayacağım. Onlara sanatı anlatacağım, göstereceğim. Onlarla karşılıklı konuşacağım. Ve böyle bir fırsatım olmadı, isterdim. Ben mesela ciddi bir televizyonda haftada yarım saat çocuklar için sanat yapayım. Olmadı. Ama her zaman içimde o. Bu işte burada
bir büyük bahçem var. Burada bir müze yapacağım. Bu hayallerim Bodrum'a yerleşme nedenlerim arasında sayılabilir. Çocuklar burada resim yapsın, işte burada havuza girsin, burada seramik yapsın. Yani ilkokulda öğrensin bunları. Sonra istiyorsa başka dallara gidebilir. Herkes sanatçı olacak demek değil. Hatta sanat eğitimi veren okullarda da, bütün dünyadaki okullarda da ancak %5'i, onu ancak biraz kendini gösterir. Ama sanatla uğraşan insanın çok olduğu yerde mutluluk, hoşgörü, zevk, incelik, kibarlık, hep bütün bunlar vardır. Ve insan içinde bende bunlar gerekir. Ben bir eğitimci olarak sanatın halka ulaşması, yaygınlaşması, bunu kendime hedef edilmiş bir insan olarak yani bir takım işler yaptım. Yani bunları söylemek şeyinde değilim. Bir başka programda konuşuruz. Ama ben bunlar için değil. Inspera'nın benim heyecanım olan işleri gerçekleştirdiği görünce gurur duyuyorum. Onun için orada sergi açma kararı verdim. Çünkü yani benim gücüm bir öğretmen gücüydü. Ne babamdan kalan bana bir miras vardı, ne yaptıklarımla Türkiye'de sanattan kazandığım parayla, ne Inspera'nın yapacakları bir gücüm vardı. Bugün bile hala emekli maaşlarına zam olmadı diye onu düşünür durumdayız. Bir emekli öğretim üyesi olarak. Neyse Inspera bunları yapıyor. Sanat da hayatı, yaşamı yüz yüze getiriyor. Kurulmuş bir düzeni var. Çok doğru bir sistem. Çocuklar için, gençler için sanat anlatılıyor orada. Sanat konuşuluyor orada. Çünkü sanat konuşulmayınca var olmayan bir olgudur. Bunun için Inspera büyük bir fedakarlıkla, büyük bir özveriyle sanatın halk için yaygınlaşması projesini gerçekleştiriyor. Yani burada Bodrum'da bunun için uğraşan insanlar var. Daha da artacak. Burada yazın 70'e yakın galeri oluyor ama yazlık kışlı olmadığı için o galeriler kapanıyor. Belediyenin sınırlı imkanları yüzünden daha büyük projelere gidemiyor. Oysa Bodrum buraya gelen yabancı sanatçılarla, yabancı düşünürlerle, yazarlar, edebiyatçılarla bir kültür ve sanat kenti olmaya Türkiye'deki en yakın bir isim. Burası Bodrum olarak bir ismi var. Bütün dünya tanıyor ama onu sanatla tanısın. Sanat uygarlık demek, sanat çağdaşlık demek. Buradan o çağdaşlığın nefesi, çağdaşlığın yaratmanın güzel heyecanı bütün Anadolu'ya yayılsın. O yüzden Inspera'da oğlum Evrim'le birlikte sanatın teknoloji yoluyla da yaşama nasıl katkıda bulunduğunu gösteren bir sergi hazırlıyoruz. Yani bu iddialı bir sergi. Çünkü sanat sergileri, işte ünlü ressamlar geliyor, eserleri satılıyor, yazı satılmıyor. Yani o ayrı bir konu ama Bodrum'da insanlar gelip burada sergi açmayı da seviyorlar. Çünkü Bodrum'un sıcak bir sevgi dağıtan, mutluluk dağıtan, özgürlük dağıtan bir ortamı var. Havası güzel, oksijeni bol, insanlar burada daha birbirlerine güler yüze bakıyorlar, öyle diyeceğim. Çünkü mutlu olduğu zaman insanlar, herkes birden mutlu olur. Yani bir evde, ailede 2 kişi mutlu, 3 kişi mutsuz olmaz. O aile ya çok mutludur ya değildir. Inspera burada insanların, yaşayanların, gelenlerin mutlu olarak gidip oturup hem kültürel bakımdan zenginleştirici, hem sanatı anladığı zaman, bilgi verildiği zaman sanata nasıl yakın olacağını gösteren çok anlamlı, çok değerli bir kuruluştur. Bu kuruluşta sergi açmak da benim için duyguların en güzelidir. Merhaba, ben Evrim Erbil. Ressam Devrim Erbil ve ressam Gülsün Erbil'in oğluyum. Aynı zamanda Erbil Kare'nin kurucusuyum.
Erbil Kare'nin kısaca hikayesini anlatmak istiyorum. Erbil Kare benim Türkiye'deki otel deneyimlerimin, yaptığım resim baskı tekniklerindeki üretimin sonunda daha özel, daha geliştirdiğimiz bir baskı tekniği sonucunda Bodrum'da başlayan bir süreç. Bodrum'da yaptığımız çalışmaların bizim için çok farklı bir özelliği var. Bu sürecin devamında ilk önce alüminyum üzerine çalıştığımız bir atölyemiz oluştu. Babamla yaşadığı mekanda, aynı ortamda bir atölyemizin sonucunda bu şu andaki gördüğümüz arka mekandaki yeni atölyemiz. Burada bize özel bir makine getirttik bizim ihtiyaçlarımıza göre yurt dışından. Burada kağıt ağırlıklı baskıları yapıyoruz. Bu dokulu jikle baskılarımızı burada da uygulaması olarak kağıtların üzerine uyguluyoruz. Bu süreçte bizim için baskı resmin ön plana çıkması, baskı resmi tanıtmak, baskı resmi daha değerli kılmak istediğimiz bir süreç. Bununla ilgili yaptığımız çalışmalar bizim için Türkiye'deki piyasa ve dünyadaki yapılan çalışmalarda nerede olduğumuzu ve neler yapabileceğimizi biz de buradayız demek istediğimiz bir çalışma ve teknikte kendimizi göstermek istediğimiz bir düzen oluştu diyelim. Ve de biz bu atölyenin kurulmasının ve bundan sonraki sürecin devam etmesiyle ilgili tabii ki babamla başlayan bir süreç ama ileriye dönük biz bu tekniği başka sanatçılara hem onların resimlerinde neler yapabileceğimizi biz görmek istiyoruz. Hem de bu tekniğin, baskı resmin yaygınlaşması için, sanatın yaygınlaşması için baskı resmin daha değerli olması gerektiğinin farkındayız. Bu konuda da bir öncülük yaptığımızın da farkındayız. Bu mekan bizim için çok keyifli bir mekan haline geldi. Burada çok butik bir üretim var. İlk önce onu söylemek isterim. Biz buradaki üretimi biraz daha deneme ve tasarım ağırlıklı şu anda götürüyoruz. İleriye dönük belki üretim üzerine ağırlıklı bir sürece girebiliriz. Ama şu andaki yaptığımız çalışmalar daha çok bizim hala öğrenme sürecimiz diyebilirim. Onun dışında bizim buradaki sergimizden bahsetmek isterim. Inspera'da açılacak yeni sergimizden babamla beraber. Bu serginin içeriğinde babamın farklı dönemlerinden resimler olacak. Müze koleksiyonundan. Biz de bu müze koleksiyonuna ve babamın dönemlerine eşlik edebilmek için jikle resimlerimizde farklı yorumlar getirmek istiyoruz babamın resimlerine. Eski dönemliyle yeni dönemleri arasında bir harmanlayıp bu süreci yeni tasarımlar yapıyoruz. Bu sergiye özel bir çalışma olacak. Daha önce hiçbir yerde görülmemiş resimlerden bahsediyoruz. Bu süreçte tabii ki babam da dahil ama biz de olabildiği kadar özgür yorumlar getiriyoruz babamın resmine. Hiç görülmemiş resimler göreceksiniz bu sergide. Onun dışında Erbil Kare, Türkiye'deki ve yurt dışındaki yerinden biraz bahsetmek isterim. Bizim yaptığımız bu çalışmaların örnekleri ister kağıt üzerine olsun, alüminyum, yarın, ertesi gün belki başka teknikler ve malzemeler üzerine uygulamak istediğimiz bu jikle tekniği, o bizim geliştirdiğimiz özel bir baskı tekniği. Bunun hala birebir muadilini biz karşılaşmadık. Daha basit tekniklerde baskı resimler var ama bizim yaptığımız resim bu aşamalardan oluşan, dokulu, içinde bizim resmin değerlerini aradığımız, ister ışıkla olan ilişkisi, ister derinlik, ister doku, bunları bir baskı tekniğinde nasıl yapılabilir? Bunun peşinden gittiğimiz bir süreç. Biz şu anda bu teknikle belli bir yere kadar geldik ama bundan sonra da artık nereye gidebileceğimizi ben de çok fazla öngöremiyorum. Çünkü bu öğrenme süreci içerisinde bizim malzemeyle olan ilişkimiz, teknolojinin gelişmesiyle olan ilişkimiz, devamlı gelen yenilikler bizi geliştiriyor. Sanatla teknolojinin buluştuğu nokta olarak görüyorum ben. Buna da çok ciddi bir ihtiyaç olduğunu görüyoruz. Dünyadaki birçok sanatçı bu makineleri veya benzeyen makineleri sanatında kullanıyor. Bizde çok yaygın değil Türkiye'de baskı tekniklerinde. İşte serigrafi, gravür. Onlar da çok sınırlı imkanlarda hala yapılabiliyor. Bir serigrafi tekniğinden içinde belki 3-4 tane filmden oluşan, birkaç tane renk zenginliğinden oluşan bir baskı tekniğinden bahsediyoruz. Biz burada tamamen makinenin, teknolojinin, şu andaki imkanların sınırlarını zorlamaya çalışıyoruz. Bu çalışmaların sonucunda da biraz sonra içeride göreceğiniz resimler ortaya çıkıyor. Bu resimlerin sadece biz
baskı açısından değerli olduklarını biliyoruz ama onun dışında da artılar eklemeye çalışıyoruz. Bunlar nedir? Mesela resimlerimizin üzerine NFC çiplerini çalışıyoruz. Bunlar da resmimizin bir parçası. Oradan resmin künyesi, sertifikasına yönlendirmeler oluyor. Teknoloji sadece bizim yaptığımız çalışmaların içeriğinde değil, her aşamasında olması gerektiğinin farkındayız. Bunu da ilk defa biz kullandık. Bu teknolojiyi resimlerimizin orijinalliğiyle ilgili resmin üzerinde kalıcı bir çözüm olarak görüyoruz. Bunların dışında resmimizin dünyada nerede olduğunu yurt dışına gittiğimiz fuarlarda merak ettik. Katıldığımız bazı fuarlar oldu. Orada da gördüğümüz kadarıyla resmimiz çok ilgi çekti. İzleyiciler, sanatçılar tarafından. Bodrum'un da çok doğru bir lokasyonu olduğunu düşünüyorum. Bodrum'da neler yapılabilir bu konuda? Bodrum'da yurt içinden, yurt dışından sanatçılarla ortak çalışmalar olabilir. Burada bizim ve bizler gibi atölyelerde farklı sanatçıların resimleri bizim tekniğimizde üretilebilir. İleriye dönük böyle hayallerimiz var, böyle düşüncelerimiz var. Bu tekniği farklı sanatçılara da açıp onların da resimlerini belki yurt içinde, belki yurt dışında çalışmak istiyoruz. Onun dışında bizim Bodrum'daki düzenimiz, babamla beraber kurduğumuz düzenimiz bizim için çok değerli. Yarınlar için çok değerli olacağını düşünüyoruz. Yeni sanatçılar, yeni teknikte resmini ve sanatını geliştirmek isteyen arkadaşlar ve ressam veya tasarımcı arkadaşlar için bunun bir referans olmasını istiyoruz. Atölyemizi sizinle paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Şu anda bulunduğumuz oda bizim baskı odamız. Bu odada gördüğünüz cikle resimleri çalışıyoruz. Şu andaki baskı resimler sergiye hazırladığımız özel resimlerin gift shop için yaptığımız özel boyutta çalıştığımız ilk defa bir resim. Bunun ölçüsü 35'e 50. Bu resimler sadece Inspira'nın gift shop'unda olacak. Buradaki yine dokulu, aşamalı baskı tekniği cikle, kağıt üzerine. Bize göre bu makinenin herhalde belki de dünyada en güzel bulunduğu mekanlardan birisi olarak biz algılıyoruz. Çok keyifli bizim için bu mekanda çalışmak. Resimler tabii ki bizim için önemli, mekan da önemli olduğunu düşünüyorum. Ben de iç mimar olarak mekan bize bir ilham kaynağı oluyor. Bu makinede bu resimler, bu ortak çalışmanın sonucunda bizim de her gün işe mutlu bir şekilde gelmemizin sonucunda bu resimler çıkıyor. Bunları çalışıyoruz Bodrum'daki atölyemizde. Burası bizim resimlerimizi hazırladığımız imzaya veya altlarının yazılması veya bizim resimlerle olan beklettiğimiz, üzerinde yorum yapabildiğimiz bir odamız. Burada özel bir masamız var. Buradaki kağıtları, resimleri ilk önce bir tiraj dediğimiz artık yüzlü baskı aşamasına geçmeden önce değerlendirip üzerinde değişiklikler yapmak istiyorsak burada resimleri izliyoruz ve de onun üzerine yorum yapıyoruz.